tau kau whataha i he pongpongini pea mo e kantiteiti ko ia o tonga tapu o no ko whane whangu fitu awhi. Whane malomo e tau mao ai pongpongini? Malo le se tita pea malo le ki he tonga ko toa pe kua kai mai ki he tau polkala mai pongpongini ia e whiwhia lahi ko hipe whainga maari e ku tuku mai ke whinemotu ani. E whane o ku mau fia au pito pe i he pōtala noa mo ki mautolu. Ko uhi e ku mau ilo o ki ai ho o mau whangaki i oko mo i whao i ho mau whangaki oa ke inasi ai ai tonga kotoa. O kai ke ngata pe i ho mau ngahi wahenga ka koe tonga kotoa. Koe ta tala noa he pongpongi ni te unofo atu i he whangaki i oko ko ia ku ke tātāna ki ho oa ke alu mo ia ki wharearea. I ho o visone, i ho o kaweinga ngā au i ho o mandate. Kai ke he te o atu ia kia te koe whane neonga nā tau o Stalanoa i he mahalo koe mahina ki ne ua pe tolu ne tau Talanoa ai koe riu to o wā mai eni. Ka ke Talanoa mai mua ki ho o visone te fito ku ke moi whangaki i whakakaukau, moi whangaki i whau ngā au o ku ke whakaamu ke ange ki ho wāhenga pia moi kakai o e whonua ke nau ilo ko eni, ko ho ki oko ko eni o ku ke whakaamu ke hu mo ia ki wharearea ke inasi ai e tonga pia mo wāhenga. Alo apito se tita o whiwhia apito e whainga maari e. Koe ngai tau mua koe ko whotu ke aru mo ia ki wharearea. O ke ai ngahi tau mua wha politikare, o kai ngahi tau mua wha ekonomika, wha sosiale, ka ko whia mau beke o ki wahe pe te Talanoa pe ka tau e pongpongini. Ai mea mau inga taha wha politikare, o ku o tui, o ku mahu inga, ke alu ki ai e tau e ku whakamamawha. Pea mo liliu ia ko wha amu ke lava hoko, e whainga makai aku whainga maari ke huku whalearea. Ai kono ulo aki ko wha wahe pe e se tita ai mahu inga koe ke lava e kakai o whiri kotoa e kau me mipa kotoa e loto e whalearea o tonga. E tau toko ua fitu, uano. Ko uhi koe whale ni ko lea aki mao pe, koe whale ni une hangao tu whaki, ia mo o atu a iwi o whonua ke au ki he tapa wha, mo i turiki kotoa pe i tongani. O ku mahu inga au pito ke ia e leo e kakai, kakato i loto i whale alea o tonga. O ke ai kutui, ka pau e mau e kakai a whainga maari ke nao whiri kotoa, ai kau me mi pai loto i whale alea o tonga. I he whakawhawhonga e kakai, te he ke ho e ki no pere. O ku o tui au pito se tita e toi lele yange, e toi ai wahe ko kulawa ke whakahoko, e toi alu e tau paanga hono wahe o prioritize ke ngahi mea koe o ku mahu inga taha ki he kakai. Koe uraki mea ia ke a te au o ku tui au pito ke. Pako whakaukau ia na e teke mai pe ia talu me kamatanga sa me la dispo iwa. I ngahi ngā ue mahu inga koe na ni whakahoko o a o mai ke ngahi liliu whapulikare ko tau a usia e ahoni. Koe mea mahu inga foki ai la koe fie la a kua unga whonua, o ne whoaki mai hono mawhai ka te tātolu, pia koe mea whawhiwhi ia. Ka koe kia te au, koe kakato ai process ko ia, i e lava e kakai, e whiri ko tohano kau me mipa, e whaleare au tonga. Ko hono hoko, koe, o koe tokanga mawai whaka akse tita ki he whiri whakawahe ko ini, o ku tau whakahoko ko ini e taimini. Koe whiri whakawahe ko tau whahoko, o tau wakai pe ki ai he ahoni, o kai pe hono lelei, o kai pe pros and cons, o ngai mea kotoa pe. Ka kia te au e ku wakai ko ia ki he anga koe o tufotufa e tau koloa i he taimini, ki kakai e whonua, o kia tūtoton ke whalelei, ai whaunga whili whakawahe. Ko hui ke ne hanga toko niki mautolu mo kau candidate wharearea, mo ka whafofonga wharearea. Taimu nau aroai ke wharearea. O ki kai ke nau sio pe, ki ho nau wahe pe o ki nau tolu. Mo elelei mo ngai tāpa ke mau pe, mo nau ngai wahe koe o ki nau tolu. Ka mau inga ke ano whafofonga wharearea, pange ko whamatara koa mo area ni nai. O tau sio whaluku fua, koe haa e mea elelei whaluku fua ki whonua. Ko whea e mea nau fuwhie mau, vivili lahi tahe tokoni.
tau kamata prioritize e tau ngawe e tau kamata he pe alu ki pe ia ngai mea toi e tau ki le pa pe mo sili ni ko tau mau ko hi tau I lo yo ke tau mau mea ko tope o tau masiva e paanga mo ngai a koloa fai ma mani fata tau ke ngai fonua I to apole anga pa ko e tau ngawe e tau prioritize ke ngai mea o fe ma vivili e kakai mo fe tu o na fe ma vivili kai ke te alpe kita ia te hoko ko take fonua te hoko ko fa fonga fale alea te focus pe kita I hoto ki fe tu ki au ko kapau te tau foki ki he fonga fili whakaluku fua ke tau lava sio whakaluku fua ki tonga ni kotoa sio whakaluku fua ki tonga tapuni kotoa ko fe ngahi hala o ku mahu inga ke tanu ko fe ngahi sekta mahu inga o totonu ke tō ki ai whamamafa hono spend e tau paanga ko tui ki te au koe mea mahu inga ia toka mau peho kuloto pia koe ongo kawe inga ia e ua fa politikale ko pehe fe mau ke fai hano whakalele pe fai hano tala noa ai ko hi ke tau ko tau sio ia ki he le lei whakaluku fua e toko taha ko toa pe I fonua malo ko ongo mea ngā ue fa politikale o ko pehe o ku mahu inga au pito I he kawe inga ngā ue ki whale are apa koe mo ngahi mea ke he I taimi e lava e kutui I lava e ongo mea ko ini e matangi au pito e tau langa wha ekonomika wha sosiale mo ngai ngā ue te tau lava o whakahoko ki toenga o whonua maha te ki ngā tātou se tita kata toki hoko atu Maria au pito ai oko ko ia pe mo ka veinga whakakaukau. Koe haha o viu au ki he whaunga whiri pare mia ko ri pe mo minista lolotonga. Mahina pe whauke whiri atu ki mautolo mo ngahi wāhenga. Pe koe au koe ki loto whakahoko ai koe ni ai whakatau ho sihu whanga he whakatapo hono ngawe ake lea ko ia ka koe lea ia o ngawe aki. Koe haha o viu ki he whaunga ko ia pe o ke ha o wakai ki ke toiriliu ai whaunga ko ia ki ha whaunga taha e kai ke te whakahoko ai whakatau ho siu whakatapo o atu peke ke o mai ha lawe ai. Koe ke anga koe wakai mauai pe e se tita. Koe hae lahi taha e whainga maari te tau ange ke kakai ke o mai ho nau leo. Koe ni lelei taha ia. Ka pau e lava whiri he kakai pe toi vouti e kakai ke pare mia o tonga. O ko pe he koe ni whaapo ofa mo ene lelei taha koe loto mo oni ia o e kakai. Ka o kuhange koe lau te tau koe lahi ange koe whainga maari e tau ange kakai ke o mai ko nau ngahi loto mo ngahi mea ko nau whakau ke kau ki ai mo hai o nau loto ke take a whonua ko tui ko ni lelei tahange ia ke tau ngau whapolitikale mo ngau ke ono tatake whonua. E whane o kumahina pe whoke te whaaki koe au e ako ai ako ke iai. Pea ka paulewa te ke lava ki whare a lea o kumahino e tu unga kou ke e taimini e tau ako tala mai ku holo au pito e tau ako ko tu unga kou e totongi ako ku alu pe taimini mo hiki hiki ki olunga ko tu usi mai ai totongi whakafoi ulu koe na awe ki he ngahi ako koe ai siasi api ako koe ai siasi koe haha o toi mea e whai ke toi langa i hake ki olunga ai tu unga o e ako atonga. Malo apito se tita koutui koe tahaya ngahi whatongia mahu inga o e whonua. Pea moe pureanga ko toa pe ke mahu inga ke nau whamomu aho no ako I aho nau kakai. Pea koe whatongia ma whatukituki e o totonu ke hoko koe mea mahu inga tahaya next ki health. Pe koe mo ui a kakai koe ako ai hako tupe whonua. Ka pau tau whakaukau koe hai investment lelei taha o totonu ke tau oangi ke tau whanau I api, te tau ako I ki nau tolu whaatamai. Mangahi ako ko toa pe lava ke oangi ke te nau tolu whakai loto wha sosiale. Ka pau tau whaamu ko hai invest lelei taha te tau oangi ki a whonua o ku totonu ke awe e tau whamamawha I he tau patseti ki he ako I koe ho tau whonua. Koe mea mau inga e taha ke tau whakatoka ngai, koe toko lahi taha, koe ako lau tohi o alu hake ai o alu ke form 2 o kanga he pure a ngā whamahu i ngai pe awangi ka nau tolu e free education. Koe tai hou tau alu hake ai ki he ngai ako anga koe secondary koe toko lahi taha o e whanau wako koe o kunau wako
o kuna wako ki nau toluia i he ngahi ako anga ai ngahi siasi. Koe tahaya ngahi policy ko o sanga whokotuu, koe mea mahu inga pa koe whatongia pule anga koe uhi, o kuala mai ngahi siasi o to o atu. Pea tokoni mai ki ngahi whatongia mamafa ko ia, o ku mahu inga ke whakafoki e pule anga ai totongi whakafo i ulu ki tamasi i ako koto ape. Ko hiko ngai whakamore koto ape whakahoko ki hono ako e toko lahi taha e tau whanau e secondary o ku mau ia i he ngai ako anga ai ngai siasi. O ku mahu inga ke whai he pule anga hono whatongia ki ai. Whakafoki ai totong whafoi ulu, ka pau o malawa he patseti ke hiki ai totong whafoi ulu o totong ke whahoko muia. O kai mai mea mahu inga e taha o ko whakaukau ki ai se tita. Ko e whatongia koe ki he ako, o ku fua hono kanonga tāmaki e kau whai ako. Ko e kakai mahu inga ia, ko e kau whai ako, ko e kakai mahu inga taha ia, o ku nau tokoni ki he lava mea e tau whanau pe hoko hoko atu e nau ngai whenga ako. O ku mahu inga ke whai hano whakatoka ngā i makehe ai kau whai ako. Whai hano siofi, wakai i ai tuunga wāhenga o ki ai e kau whai ako. Koe hono wakai i ko ia, ka pau o ku tongo lalo i he whakahoa ki he ngāhi siasi. O whe mau ke hiki hake ia. Pa koe moe mea e taha se tita ko whakaukau mau peki ai. Ka pau e lava he pule a ngā pia malawa he patseti, ke totongi ai wāhenga o i kau ngāue whakawhai ako i he ngāhi siasi. Pia ai ke tuunga tatau e nā wāhenga, moe wāhenga koe ai kau whai ako he pule a ngā. Kau ia he foi mea te nehanga o hiki hake ai tuunga whakawhai ako. Pea tene hanga lewa o ki tau ta ofi koe ne tuu koe i he ngahi ako anga koe a ngai siasi. Hange o ku manako mau pia kau whai ako ke nau sio ko whewhei tuu mauai ai ki se niti ko ki lahi ange. Nau sio ke nau lahi mau pia nau tolu ko nau ope o ako i muli nau foki mai mau e ngai tau ke ipak nau alu nau tolu ke ngai ako anga koe a pule anga. Koe hano uhinga nau alo ai ke ai se tita. O hiko e lelei ange ai ki mea ofa pe koe ki wahe koko ange ia te nau tolu. Kia te au, ka pau e lava he pule anga o totongi ai totong whafoi ulu ki he leka ako koto api. Ka pau malawa e patseti ke hiki hake ai foi totong ko ia ko fotu totong ke whai. Ko hono ua ki ai, lava he pule anga o whakawahe i kotoa ai wahenga o e whai ako koto api i tongani tatau pe i he pule anga tatau i he ngahi ako anga e siasi. O wai e kutui koe whaunga ko ia, tene lava o hiki hake, ai ngāu e whawhai ako, ai tau kau whai ako, pia koe taimi koe o ku ngāu e mālohi ai mo tōtoi vi e kau whai ako, pia tānak mai ki ai mo ngahi mātu ami api, pia mo e tau whanau, koe whoi hai ko ia, tene hanga ia o hiki i hake, ai tuunga whaka ako, ai tau whanau. Whaau si pese e tita koe no mahu inga au pito, ahono oange koe ai ngahi training, pia mo e ngahi whakaivia, ki kau whai ako, ke lava o whahoko lelei, au nau ngai whatongia whawhai ako. Ea totonu ke whai maupe ai ngahi mea kuhui, i he ngau e whawhai ako, ko professional development. O totonu ke whakahoko mea ia, ke whakahoko regularly. Ka pau lava whakahoko whakawike, ai ngahi training ko ia, ke oanga ke kau whai ako, ai ngahi ilo, pia mo ngahi taukei, ke lava o ngahi ngai loke ako ke hoko ia o ngai feitu o wako ai tau whanau. O kai ngai whonga motu a ngai whawhai ako, pe tohi e whunouti e palakoi pe tupu ia hai, pe tohi ai whanau, pe tok whamatare e mahalo e awe taha. E koe, o toton ke tau li aki au pito ngai whonga whawhai ako ko ia. E tau alu koe ke professional development, e lava ke tau akoi, ai kau whai ako ke toi māsilange ngai whonga koe, o nau ngai aki loki ako. Ngai whaunga ngai whakulupu, o e whetala noa aki, o e ako i he eki ileka koe, ai ki ileka koe, koe pair work, koe group work. Ai koe ngahi whaunga whakawhai ako, o tau ilo o ku ngāue, pia e lava tokoni me ki toko taha o atamai ia, o wa uai ki aki toko taha o ki kai ke fu atamai ia. Koe ngai whaunga ia, kia te au o toton ke toi whamalohia, pia mo e ta whaaki koe ia professional development. Mā koe ngai mea e tolu koe nise e tita o kua pehe, tānaki atu ke ngai ngāu e koni lotonga, whahoko he pule a ngā lolotonga i he taimini,
o maho inga o pito ke ave ai whamama whako tui ke ai. Tahi mai ka ve inga ngā ue koe alu koe ke ngai whatafa kempeni. Koe ako, koe mea maho inga ta. Ka pau ko whewhi tu to ton ke spend lai tahai e tau paanga. Te upe ka pau ko tanu hala whatatau mai ke ako. Ko tui ko spend lai taha to ton ke ave ia ki he ako. Ko uhi koe ako, i koe ho tau kakai e whonua. Te tau lawa. O mau e kakai lelei, mo ngā iola lelei ke nau whai whatongia i tongani. Pe kai ke ngātai, nau lawa e tau kakai o aluat ki toa pule anga mo ngai tau keiko ia. O hoko atu aki hono, mau hanau ngai ngā aue. Pek nau toi whafoki mai pe e se tita e ngai paanga kong nau mau i muri. Through he remittances, pe ngai whaki ofa mei muri. O whafoki mai ki o tau whonua ki tongani. O toi mau mo uia i pe o tau kakai. Te alonga mo uia i pe a ekonomika. Ka koutui e se tita tāna ki atu ki ngai ngā ulawa mea o tonga whahok. Mau inga ke whapapau i koe apiako kotoa pei tongani. O ku malu, o ku maa hono wheituu, o ku te hūki ai, ka hūki ai ki reka pe te ke hūki ai, pe te hūki ai, o ku whie nofo i loto, i alo ki ako maa pia mo malu. O anga ki ai mua whai ako, ma teu teu, e aku tautou train ma upeki nau tolu whakawike ua i ngai whaunga, longo mo ui, ke ako ia ke tau whanau. Te tāna ke atu ki ai, whapapau i, e lawa he pule ngā totongi, ai whangi whakaiwia, whafoi ulu, ki ngahi toko taha kotoa pe ngai siasi. Pea manatui, ka pau o tau loto ke ola lelei au pito e ako, whai he pule ngā hanu whatongia. Ka pau tene lawa, ma lawa he patseti ke ne totongi, mo i kau whai ako kotoa pe na whai ako i ngai polisi ke. Mo ngahi api ako kehe a ngai siasi. Ko tui ko ha investment whaka ofa. Ia e lawa he pule ngā whahoko. Kia whonua. Maha ko ki tāna ki peia, e se tita ki ta whaaki a mahu inga ko ia ako. Maria au pito pea ko fia au pito whanonga atu ki ho whenga koini ke whakaivia pe koe taha o ngahi visone mo ngahi whakakaukau ke whakaivia ngahi api ako ko ia ai ngahi siasi ke tā naki mai ke whakawhatongia ai pule anga. Ko ke talanoa mai i he whakaloko fua, koe whehu i hoko o ko upeheke ke talanoa mai i he whakawāhenga. Ai ako e ko whehu i o ke ai whoke ho mau ki seni te ko ato he whalealea ke mo tokoni aki ki whakawāhenga. Pea ko pehepe koe tahaini i e ngahi whakakaukau lelei. Ka koe ki mua fuke mau hu mo tau ki wharearea ka pau e whiri mau tolu. Ko mau osi ilo e mau tolu ia ai whie mau vivili ho mau wāhenga. Ka pau lewa o atu te ke hu ki wharearea, o atu ho ki seniti ko ia i he ke tokonia aki ho wāhenga. E anga whewhe ho tufa, pea koe hānai ai whie mau vivili ho wāhenga. Io e se te tamalo au pito ai lave mai ke konga ko ia ko tui ko ha ko taha ki koloa mahu inga lava ke foaki mai he whalealea o tonga ke whafofonga ta ki taha i hono wahenga ke e ki se niti whakaiwia ko ia i he tau paanga whawahenga ko hiki foki e se titai foi paanga ko ia he tauni pea ai ku tolu kilu ai paanga whawahenga taha kilu ai ko hiki ia me ua kilu ni mamano o tolu kilu. Koe paanga whakaivia ka polis whakolo hiki me he whamano ki he tā kilu. Pea koe paanga lewa koe i ngahi project whalakalaka ka me mia na e hiki ia pea me he ua mano ke ni mamano. Ai ak whiunga whakatoa ai toro koe o foi paanga koe ia mo wha kilu ni mamano. Koe almost 500,000, koe paanga lahi au pito eke whaia ki alanga whonua a wahenga. Ai ta wha malo ko hui koe maue ai paanga koe e ku alu e ngai kolo e se tita o koe mea e ko osmalanga i pia koe alu ke ngai kolo. O ku fie maue paanga koe ia ke alu, katokotoa, ki he nima o e ngahi ko silio whakakolo o e kolo koe ia. O ku kai tu ia ia o toton ke tu hanga e ia o puke haki se niti i ofisi whakawahenga ke tuku ai ki hato ngahi mea. O ku o tui koe whika i e pehai peseti o e population o e kolo takitaha taha nima koe i he wahenga koe o tongata puono. Whika i hono peseti wahe lewa e se niti o whakatatau ki ai. Pea alu lewa ia hu ke ngai koslio whakolo.
Pea whai lewa e kau ofisa kolo, pea mena ngai kosilio whakakolo, ai ngahi langa whonua ko fie mau ke nau whai ake a se niti ko ia. He kou tui au e se tita, neongo e ku nofo mei he, tau pe nofo e whawhawhonga pea mei he wahe ngā whaluku fua, koe fie mau vivili ai kolo takitaha o ku kekehe pea. O ku kekehe ai fie mau ia, a fie mau ia hou maa me fie mau koe. Pea koe kakai lele i taha ke nau iloi ai fie mau vivili ai kolo takitaha koe ofisa kolo, pea mo ene ko silio whakakolo. Koe lahi ange koe ai ki se niti e o atu ki o nau nima e whai ake nau whakaiwia. Te nau ilo i pe tō e nau whamama whaki uta. Pe e tō e nau whamama whaki he pō ako. Pe e tō e nau whamama whaki prokalama ai kau vai vai. Koe kakai eni te nau ilo i. Pe au nofo atu pe au koe whafofonga o whai hono whaka koe ofisi a whakawahe koe whafofonga. Whahoko no ngai whatongia tau pehe o toi kawat mo au ia he tokoni ke ofisi i hono o mai ha tohi kore ki e ngahi aid agency mo i ngahi aid o hau ki tongan. Ai te ulawa toi tokoni ke toi hau hapaanga ma ke aluatu ke whakaivia aki ai ngahi kolo taki tahe vaenga. Ka we e kutui se tita next ki he ako. Mau ini mga au pito e ako ia. Koe mea mau inga tahe tonga tapono koe ngou e koe ai kainga. Koe wahenga ni me o kune hanga o me whawhanga a tongani ngai marketi pia pepe fok mono uta atu ngai ngou e kito kore anga. Koe taha mea ko whaka ana ua ke lava ma kehe me panga whawahe os alu ia ke ngai kolo. O whahoko ake angahi ngai ngau e whakakolo. Koe ngai mea ma kehe o ko loto ke lava o whahano whakaiwia ko no kore flu i he ngahi tokoni mei muri i he Australian Aid, New Zealand Aid, ambassador sia inas siapani. Na alawa ke whakalahi mai a ngai tokoni whakapalau, na alawa ke iai koe taimini koe pe e palau e vahenga. Mana koe palau e ua ki he vahenga koe pe koe taka ke pe koe ke fu. Ma o pau ke iai ka koe e palau. Ka kia te au, ka pau e lava ke iai ha palau he kolo takta. Koe ne lelei au pito ke ne lava whiau. O koe ke lava he ki palau ia taha pe ua koe ni o klotonga mau ke ne whiau e whie mau koe a kainga. Aia ka pau koe whamama wha e alu ki he ngowe he ku ilo i. Ko pau ke whenga au ia ke lava na iai ha taimi ko lava o iai ha palau i he kolo koto ape ke lava whakahoko aki mo whiau e nau whie mau whangoe. Kai ke ngata ene maange anga ki toko tong si au pito. O ana whatau mua e ke mawai hatup. Kolo ape ke ne lava maintain ni whakamore. Koe o no ngawe e o hapalau. Kai lava ke ne whakahivia ai kau ngou e koto ape i tonga tapono. Ka koe mea koe ke tau paanga whawahenga koe tui aku ia. Wahe ke oska atoa pea ave ia ke ngai kolo e whahoko aki e nau ngahi. Fie mao whakakolo. Ko hibe ata le wa ko fa fofonga ke no fo focus o fatongia mau inga para le atonga o no fa o ngai lao lele ke lele ki kakai e fonua pe fa sio ya ngai lao ai pe ke lele pe fa no amen fa ho ke fa le ale ke tokonia ki he tau he mal pe mo no fo ko ai fonua ka ke te o no mau pe o kloto o kia se tita time ko to pe ai mau anga mo ui ko to ta pono ko wi fo ko au fo ki mo family o ko mau anga mo na mau mo ui pe au lava no fa ko i mau tol i ngawe malo hi ai a family mo o matua o fa market e ko ke ngalo hi ai o au pe ke tai mini ne ngo mau anga fa mali ke fa hangawe pa anga mo mau ha mo ui e ki o ko fa ko ko ma se ti ta ko ke tu ko ma wo ma to ki uta ko se ti la ta ma o ya o ma family ko ke ma o me nga o ko fa o ma o ya me ma o al ki uta to fu ani to mo talo to mo foi uf wa me ape wala to ke
Te ko ia ku o kuongo make he pega te au ia. A taim ko sio e ke kau ngoe. Ne hawa to ta ngoe mau kolo. Matala noa ngai a ko i ko mali watu. Na fa ia na tala noa. Na tamai to ta ko ni ga. Fane na mau alo at mau mani oke. O fo tu pe tu li ma to ka pons. Ta mau tu o hanga at ke fale kolo asia ina. A feli waki a kakai. Ni ngai fale kolo asia ina. Kakai ke tali e mau ngoe ke whatau e vea. Koe mau anga mo ui. Taim nau whanau ai kia ina kongo. Ko ui e ko lolo tonga tui pesu. Ko ia. O whe maua ka kufuka whalea lea. Tēnau tui e su ko e tui e kakai. Te aongo e nau ngai whe mau. Te taimi te nau ongo ia e ngai whe mau i wili e kakai mo mea kongo ko nau loto. E whakahoko nau whai tutuni. O whatatau mo ngai mea le lei whaluk fuka te katu. Ko tui pese ni takataku pe. Ko ngoi maa whana pe ko ui. E ko mana tu. Ngā wene whahoko ko matua. Taro e tupu ake mo sio i wha e mo. Tamai. Uli pe hona ni mame pompong e fiafi. Yang mau whakakata aki pe. Neo ngai mau o ngau e paanga. Ka te mau ke io pe ke kai pe a pe mau matua. Ko ina e mohu mau pe. Ona wheleo koe mea koto pe. Pena e mau mo. Ki se ni te ona ni ma ke whea awe na ngai whe mau. Ka toi toko ni mai pe ka te mau tolu me mau ngai whana. Ia kou tui koe mea hea kuongo mau pe ka te au. Ka ia whaia maali whale alea. E kau, e ngahi ngāwe mo toko ni ke kau ngowe. He mea mau ingata. Kia te au i o kuahenga. Ko ia peseti takatato ke hoko atu. E whane ko whamalo atu. Ai koe ke tau whatuputangi he pongpongini. Ka aku mōni au pita vahe ko ia ko ke hanga o mai koe vahe pia me iho loto. Pea ko tui e lava ke toi ope atu pe ai mafu ofa ko ia o ku toka iho loto. Ki he pese te walu noa o i whanau waka o ku nau follow in i he gap o i kai ke nau aluhake me he secondary ki he tertiary i he ako. Aia na e o mai foki i he ngahi tau mai koe ni ki mua mai pe ke tau ku o si. O ku hoko ate pese te wanoa, ka aku i whē ai pese te walo noa i whanau ako. O ke aini ihi ai o ku i kai ke maohanga au, koe pese te koe ata e maunga au i tonga o ku alupe o aluki o lunga. Koe ku kore atu, ka paulewa te ke lava ki whare alea. Koe haha o whakakaukau ki he topo whakautu te tae maunga au e. Pea moe whai pese te koe ne walo noa i whanau ako, koe ke lava ki o lunga ke hoko atu ai ako. Alo au pito e se tita oku koe mea mau inga ena o ke tala noa mai ki ai. Koe mea pe au lolo tonga whai pe ai whe kuki a moi ai ngā oe koe e ta whaaki o e ako. Ka koe tau ave koe tau whanau ke nau au ke secondary. Pe a te teu ki nau tolu ke nau hoko atu ke tertiary. O ke ni ihi, koe pe seti pe e ni ihi toko sii. O nau mao e whainga maari ke hoko atu e nau ako he tertiary o au ke Akwa University. Pe koe ako wha akademika. Koe toko lahi taha koe o whanau, o wikai ke nau fall nau tohe kere kori koe ke nau lawa, o hoko atu e nau whaifatongi aki ki he ngahi university. O ke ai e tau ngahi ako e se tita o ku fuu mahu inga au pito ke toi whai anu whatoka ngai. Koe konga ia ai ngāu e nau whakahoko e koko koe tokon pule ako e tau e wha i he Liahona High School. Koe ku ngāu e i he tawhaaki koe e tīveti, vocational development. Nei fofua whakotu uai ai mau ngahi waa ngāu e ki tu a pia moe Tonga Institute, Tonga Fololo e hau. Pea moe Manukau Institute of Technology. E na maulawa whahau koe. O hiki hake ai tu unga koe ki hono
te lai whanau koe oku i kai te nawa usia ngā hiak wha a te mika, ke nau fōu i he tawhaaki o e kasa uhila, ko e tufunga, pia mo e engineer. Ko e kuki, pia mo e tuitui. Se tita koe tawhaaki ia, o ku pehe o ku totonu ke whai ano futoka ngā imake i tongani. Ai tau wako, whakateknikari. Koe ngahi ako ni tene lama o to'o, o ai toko lahi taha, o i kakai, o i whanau wako koe nau drop out, pe o kai ke nau lava koe hoko a tena iaku whaatemika. Ka pau e whai hano, toi toka ngā imakehe o i ngahi area koe ni o ange investe pure a ngai area koe. Ngai whok mo i tau wako ki he whaifolau, Tonga Maritime School. O koe mo i tau wako ki he ngahi mea whaka taki mamata. Ai ko pehe koe ngahi ako makehe koe ni koe makehe me academic learning. Ka pau te tau whoki ki ai o whamalohia ai ta whaaki koe ia. O kua tui se tita. Pea ngā ue whakataha lewa ai ngahi kolo, ai kau takilotu, koe kau ofisa kolo, koe whafofonga whalearea, koe pule whakawai. Hono ngā ue whakataha ki hono o mai e tau whanau, pea mo ngai mātu a whakaheka ki nau tolu, ki ngai ako ngā ue, o kou tui teni lava holoki au pito ai tai maunga aue koe tongani. O kai koke, ai polokalama whahau koe tai mini e pot ngawe ako, koe ako tu uloa. Ai aku oku kau moia i hono tokoni, ki he whanau koni koe unau drop out me ako, pe o mai nau tolu ke maa ngai whainga maari e ke nau ki ako, i hata o e taha pe hiri ko ia, pe awe ki nau tolu ke ngai ako koe he tihe, pe koe awe ki nau tolu ke ngai ako whakateknikare. O kai moe mea e taha whakahoko he, kau taha koe ni koe Tonga Skills, nau ngai whakataha pe moe pure anga, pe he ki he Australian Aid. Ai koe whangaki ako koe, koe whangi ako taimi no, nau o mai ai ki o mau kolo moe ngai wheitu pe he wahenga, ai koe ako pe ke whangi skills taimi no, ako ki he teu e tapai ngā tū, ako ki he tō taila, ako ki hono whakapalama, ai whai te fo ako ka wiki tā, ospea maua e certificate, ako ki certificate ko iau hau whakatahaya moe, skills ai ki reka, tene lava ke tō hataila. Tene lava ke ne ngahi ane ngau whamea a whatawa te marketing. Whalotu whanua pe awi ki tō pere anga. E lava he tō taha ko ia o hoko ko ha palama. Pe anga whahoko ngai ngau whapalama ia te ia pe o mawane ki sēni. Ai ako tui e lava ke whakamallohia ai ta whaaki ako whakateknikare. Whahukia e tau whanau ko nau malawa. Peko ni ihi koko koe o kukai ke nau sa ia na tohe o kia formal education. Ke nofu ai hata oe taha pe ta oe ua. O mai ki nau tōria ke whanki i ako koe ni o wike taha. Koe skills ata taha pe kua. Koe te whātoi toi pepa ia. Koe tau hao peta tolo tuu whahino hino. Anga toe lai tai la mo mea koe wike taha. Osko ia ko matau tau ia pe alwa trewa tō taha ko ia. O whahoko ha. Hangai ngā ue ke mauhane ngā ue. Ai ako tui e se tita ko ngai fōu ngai a te tau lava holoki. Mahalo pe he kai te tau lava tō whaka au fūri. Ka te tau lava drop, ke drop au pito. Ai tai mau ngā ue. Pea moi i kai ke manako e tau whanau ki he ako. Pea tāna ke a te ki ai, whamalohia, ko taingo te tau te whamalohia ai moi ngowe, moi tautai, moi ngā ue whakamea a, e lava mo ngahi mea koe ato e to'o atu ai pia tau whaamlewa o tau sio, mahalo na iaha taimi tau lava to'o au pito. Ai kulupu ko ia tau pehe nau nofo, tai whai hanga awe. O winga pēna tai whai hanga awe koe ni iok nau tō, o kai peke nau ilo e nau tō ria, tō hai whongai maua nau ngā awe. Peko hono wā mahalo pē, nau whakapiko piko, ko kwhe mau ke whai, hano tala noa i mo hano encourage, mo hano empower ki nau tō, ke nau ilo, pia mau aloto holi ke nau whai hanga awe. Mā koe ki mea pēa e se tita ko lotke, tāna kia te koho. Ko ova e ta taimi e whane ka ko maari ia au pito pe i e whakamatala ko ia ko ke hanga o mai. Ko tui ka pau nā kunofo i tonga tapu ono te whiri au ia te koe e whane. Ko e whehui whakaosi pe whane ko o atu kia te koe ke hanga o sell yourself.
Tala mai ange ka te au convince me ai o hinga ke ufilia ia te koe i au tahawalo. Se tita o whamalola hi atu e mai whainga mali. Pea mo ki nā tolko tō pe mamata mai ke o pe ke tau prokalama i pompong ni honga au pito. Ke te au e whainga mali e ke o mai honga au pito ko hiko e ki nā tolko nā mamata mai. Me ngai whetu ko tō pe o tongani pa mo mamani. Se tita kuo toko lahi ko ta ho e tangata e whare area. Pea koe ngai ngau e maho inga mo mamafa mo lelei ko whahoko e o tau ho e tangata o tai hantata. O e kuonga ni mo taimi o kwhie mawai a ho e kwhawhini ki whare area. Whakakau ange se tita e whe ho tau pure anga o kapau e tāna kia toa whewhine e wha, penima, peono ki whare area ke tāna ki o tau ho e tangata. O ku ke lawe i pe o ku lawe i pe ai mahu inga o whawhine i api. Mahu inga o whawhine i he family. Mahu inga o whawhine i he community. Mahu inga o whawhine i ngahi ngāue. Whapure anga i ngahi ngāue o e whonua. Koe ha o i kai ke tau angea i ha whainga maari e se tita. Ki ha a whawhine ke nā wo mai i whare maorunga taha o tau whonua. Ai wheitu ko whao koe a ngai whaitu tu uni i he tau ngahi koloa. Ai whonua. Ko hau kai ke tau angea whainga maari e kakai whewhine. Ke nā o mai mo e ofa ai whae. Ai ofa tai whiwhiri mana ko. Ai ofa ai whae o tatau ki he whoha au talango fua mo whoha au talanga taa. Koe mafu e whae tene lava o whakahoko ai ngahi vahe. E hau peia mohono lau maari e koe whae mei api. O mau e ngahi ongo ofa whakaotua ko ia. Te taimi koe tene tokoni ai ke whaitu tu uni ho tau pure anga ke vahe e tau ngahi koloa ke toko taha koto ape e hanga e whahinga ofa mo lau maari e ko ia o make a difference. Tene e lava o ko whapapaua te se tita ka tau anga whainga maari e ka whewhine koe toko ua pe wang pe toko ua he whare te kai ke hau ia toko tolu pe toko wha pe toko nima. Ka pau tau whe mau haola kehe ko pau ke tau oange ha whainga maari ke kakai whewhine, ke nā o mai ke whare area o whai whatongia o tokoni, ke ngāwe lelei ko whahoko e ho e tangata. Ko lau maari e ia, e se tita o kou pehe, o fuwhi e maa ho tau whare. Aere o e ngai whae, ke ne whakanonga, whakatoka lelei, te a maa e mafu ofa ko ia, ke vahe e tau koloa, ke tatau ki hema pe a momata. Ke tatau ki niua, pe tatau ki tongani, pe tatau ki wawa umo e ua mo hapai. Ko tui koe whahinga lau maari e ia, e se tita o ko pehe mau inga, ke whahau koa ke tau langa whonua. Tau anga whainga maari, ma ki mau tolu koe kakai whiwhine, o mau tuu mai ke poletake whatongia. Ma whainga maari, ke mau atu, ke mau whahau whatongia. Te a mau sivsivi ia ki mau tolu, pe o tau e mau whai whatongia, pe a moi mea, o mo amanaki ki ai. Ka koe ke hatu atama ke se tita, ka o mai haku whainga maari, I will make a difference. Ko pau ke whaahoko, hangai ngāwe, e tokoni, ke whia, pe a malu, pe a laka ki mua, pe a tuuloa, e taulanga whonua i whonua. O whamalo lahi atu, whamalo atu atu motoko tau pe mo mea mai. Whamalo se tita, malo au pito, whahoko e taungai ngāwe ko. O ngā ia au pito, o toi pe ngai aho pa whahoko e whiri, ka koe tau tuku pe ke e ki, koe hano whina ngalo, o ia pe hoko mai aho ko ia. Ia kou tui te tau tari whi maari, koe hae ola e whahoko mai. Malo au pito. Whāne o ko wate hene ai whamalo lahi kia te koe i he whainga maari i ai whitu ona ka ke kau mai ke polokalama koe ai LTDI ki he pongpongini. Pe aku mau whakamono ia to ai teu ko ia o e whiri. O ko ata pe a le te oni, ki ha whahinga taimi pe now until then, ki he kapau mautoloto, ke mautoi mea mai, o kia ke toi whahatala noa ia, ko hatala noa whelawe i moho o mo ngahi o ko ia whakahoko, ka ko mo mea mai pe o atu ha whakaloto lahi meheni ma aho mo kainga, you're more than welcome ke mo lava mai. Koe ko whamalo atai kia te koe, pe whakamono ia
toenga koia ngā we ki he wikeni e whane. O whātu kia te koe.